Hoy es el último día de la venta flash y la oferta del 50% de descuento en estos auriculares con traducción en tiempo real desaparecerá pronto. Si no hablas un idioma extranjero pero quieres saber lo que dicen, prueba estos auriculares con IA. Sí, estos auriculares no solo tienen excelentes capacidades de traducción, sino que también pueden traducir más de 100 idiomas directamente a su idioma nativo, a otros idiomas al instante. No importa lo que digan, lo entenderá de inmediato, si así lo desea. Haga clic en el enlace a continuación, no se arrepentirá.